Croeso I gyflwyniad Gwobrau Cymraeg Gwaith 2020-2021. Diolch yn fawr iawn I bawb am yr enwebiadau. Derbyniwyd cyfanswm o 142 enwebiad ar gyfer y 6 categori eleni. Dyma'r cyflwynydd Alun Williams gyda rhestrau byrion ar enillwyr. Categori cyflogwr y flwyddyn 2021. Yn derbyn clod uchel yn y categori yma mae Principality a cholega Sirgar a Ceredigion. Yn y drydydd safle mae Cyngor Conwy. Yn ail, Prifysgol Bangor. A'r cyflogwr sy'n ennill gwobr cyflogwr y flwyddyn 2021 Cymraeg Gwaith yw Educ Training. Mae nifer o staff y cwmni yn dilyn cwrs hunan astudio ar-lein estynedig newydd y cynllun. Felly llong gyfarcher y mawr I Educate. Roedd yn mor falch o glywed bod grŵp Educate sy'n ymgorffori hyfforddiant ISA wedi ennill gwobr cyflogwyr y flwyddyn Cymraeg Gwaith 2021. Ein nod yw hyrwyddo manteision dwyieithrwydd yn y gweithle a gweithredu fel dylanwad cadarnhaol ar y Gymraeg. Rydym wedi cofrestru 37 aelod o staff ar gwrs Cymraeg Gwaith ar-lein, ac mae 18 aelod o staff yn cymryd rhan mewn cwrs pecyn cymorth dwyieithog sy'n cael ei rhedeg gan sgiliaeth. Yr wyf fi fy hun wedi cael fy nghyflogi'n ddiweddar fel swyddog datblygu'r Gymraeg, a chyn bo hir y byddwn yn lawnsio ein ap arfordirol Cymraeg ein hunain. Mae ennill y wobr hon yn adlewyrchiad o'r gwaith rydym wedi ei wneud ac yn parhau i'w wneud fel sefydliad. Diolch yn fawr. Categori Tutor Cymraeg Gwaith y flwyddyn 2021. Yn drydydd mae Heledd Smith, Tutor ar y cynllun addysg bellach Cymraeg Gwaith yng Coleg Pen-y-bont. Yn ail mae Huw Owen, sy'n diwtor Cymraeg Gwaith yng Nghyngor Ceredigion. A'r tiwtor sy'n dod i'r brig eleni yw Mena Morris, tiwtor Cymraeg Gwaith yng Nghyngor Conwy. Da iawn, Mena. Dwi'n diwtor fel rhan o brosiect Cymraeg Gwaith efo Cyngor Bwrdeistref Sirol Conwy rwan ers 2 flynedd. Yn ystod y 2 flynedd yna, dwi wedi dysgu nifer o aelodau o staff y cyngor o lefel mynediad hyd at lefel canolradd. Mae'n bleser bod yn rhan o'r prosiect ac yn gweld y dysgwyr yma yn magu hyder, yn gwella eu sgiliau iaith ac yn dechrau defnyddio'r Gymraeg yn eu gweithleoedd efo'u cydweithwyr ac efo'r cyhoedd erbyn hyn. Mae'n fraint ac yn anrhydedd I fod yn rhan o'r prosiect a dwi'n hynod o falch o fod yn derbyn y wobr yma eleni fel tiwtor y flwyddyn ar y prosiect Cymraeg Gwaith. Categori y dysgwr ar lefel mynediad sydd wedi gwneud y cynnydd gorau. Derbynwyd nifer o enwebiadau a dymun ar panel rhoi clod uchel I Adam Hodgkinson o Heddlu Dyfed Powys a Mark Barrett, Celia Baxter a Gavin Llywelyn sy'n dysgu drwy'r cynllun addysg bellach Cymraeg Gwaith. Yn drydydd, mae Clare Davies sy'n gweithio I Babcock Training ac yn dilyn y cwrs hunan astudio ar-lein Cymraeg Gwaith. Yn ail, daw Thomas Dubche sy'n gweithio I Grup Llandrillo-Menal ac sy'n dysgu drwy'r cynllun addysg bellach. A'r dysgwr sy'n ennill y wobr yw Chris Davies o Gyngor Pen-y-bont a'r Ogwr. Mae Chris yn dilyn cwrs hunan astudio ar-lein estynedig newydd Cymraeg Gwaith. Llong gyfarcher y mawr I ti, Chris. Siamai, rwy'n mwynhau dysgu yn Cymraeg. Diolch yn fawr. Really proud to have the nomination and also to win in the category of student that's made the most progress on the entry course. So diolch yn fawr. Hwyl. Categori y dysgwr ar lefel sylfaen neu uwch sydd wedi gwneud y cynnydd gorau.
Yn gydradd drydydd mae Matthew Rhys o Coleg Penebont a Linda Bailey o Brifysgol Caerdydd. Yn ail, Natalie Roberts o Brifysgol Aberystwyth. A'r dysgwr sy'n ennill y wobr yw Mariolina Lai o Gyngor Ceredigion. Llong gyfarcher y mawr. Dwi wedi bod yn astudio Cymraeg ers 3 blynedd nawr, o dan arweiniad hefyd y fenhiwt o Huw Owen. Diolch iddo am erwynebiad hwn. Pan ces i'r e-post, ces i sioc fawr. Dwi'n hapus dros ben ac yn falch iawn hefyd. Mae'n anrhydedd fawr achos mae Cymraeg yn iaith mor hyfryd. Diolch o galon i Huw ac i'r preswylwyr yn fe gweithle yn enwedig Ryan a helpod fi hi adolygu i ailadrodd ac i gyfansoddi. Diolch hefyd i ganolfan dysgu Cymraeg y Cenedlaethol achos mae'n bwysig i hybu ac amddiffeniaeth mor ffantastig. Categori'r dysgwr ar lefel mynediad sy'n gwneud y defnydd gorau o'r Gymraeg at bwrpas gwaith. Mae 2 ddysgwr yn derbyn clod uchel ar gyfer y categori hwn, sef Gavin Price a Richard Littleton. Y 2 o Coleg Caerdydd ar Fro ac yn dysgu drwy'r cynllun Cymraeg Gwaith mewn addysg bellach. A'r dysgwr sy'n ennill y categori yw Matt Nash sy'n gweithio i Grup Llandrillo-Menal ac yn dysgu drwy'r cynllun addysg bellach Cymraeg Gwaith. Da iawn, Matt. Diolch yn fawr iawn am y wobr hwn. Rwy'n synnu ac yn hapus iawn i'w dderbyn. Rwyf wedi mwynhau fy ngwesu Cymraeg yn fawr eleni a rhaid diolch im Tutor Clare Davies a fy nghyfoedion Wendy a Sarah. Of course, having been with my wife, whose first language Welsh, for 25 years, and having 2 daughters who attend Ysgol Maes Garmon in Mold, some would say that my Welsh should be better than it is already. But I promise that I'm going to make every effort to keep up with the lessons and use my Welsh every day as far as possible in work. Diolch i chi unwaith eto. Categori'r dysgwr ar lefel sylfaen neu uwch sy'n gwneud y defnydd gorau o'r Gymraeg at bwrpas gwaith. Yn y drydydd safle mae Michael Simmonds-Dickens o Brifysgol Caerdydd. Yn ail, Alison Newly o Gyngor Ceredigion. A'r dysgwr sy'n ennill y wobr ydy Eirini Sanudaki o Brifysgol Bangor. Llong gyfarcher y mawr. Helo! Dwi'n falch iawn mod i wedi ennill gwobr genedlaethol Cymraeg Gwaith fel dysgwr sy'n neud y defnydd gorau ar Gymraeg yn y gweithle. Dwi yn defnyddio'r Gymraeg yn y gwaith bob dydd. Dwi yn ymchwilio i gaffel yr iaith Gymraeg a dweithrwydd mewn plant fel rhan o'n swydd. Fel darlithydd yn y brifysgol, hefyd dwi'n siarad efo'r myfyrwyr, efo cydweithwyr, efo'r cyhoedd, efo pawb yn ddwyieithog. A mae'r cyfle ddysgu a defnyddio'r Gymraeg wedi bod yn un o'r pethau gorau yn y gwaith. Mae'n rhoi pleser mawr i fi. Felly mae'n hyfryd mod i'n derbyn wobr ar gyfer rhywbeth mor neis a naturiol. A gobeithio bydd hynna'n annog mwy o bobl i ddal ati. Prif nod cynllun Cymraeg Gwaith ers ei sefydlu yn 2017 yw darparu gwasanaeth di-gost i gyflogwyr i gynyddu'r niferoedd sy'n siarad Cymraeg ac sy'n gallu defnyddio'r iaith yn ei gweithluoedd. Mae 1,329 o gyflogwyr a tua 34,000 o ddysgwyr unigryw wedi manteisio'r y cynllun dros y blynyddoedd. Mae'r diddordeb yn cynyddu o flwyddyn i flwyddyn a'r cynllun yn mynd o nerth i nerth. Rydym yn ddiolchgar i Lywodraeth Cymru am sicrhau'r grant i ni byrhau gyda'r cynllun o Ebrill 2021 ymlaen, ac mae datblygiadau cyffrous ar y gweill.
Byddwn yn ychwanegu at y cwrs hunan astudio estynedig a gyflwynwyd yn ddiweddar, gyda chyrsiau ar lefel sylfaen a chanolradd yn cael eu cyflwyno cyn diwedd 2021. Mewn partneriaeth â Nant Gwrtheyrn, byddwn yn parhau gynnig cyrsiau codi hyder, gan ddefnyddio dulliau rhithiol ac hunan astudio. Byddwn hefyd yn cynnig cwrs codi hyder byr o fath newydd. Byddwn yn cydweithio gyda sectorau penodol gan adeiladu ar gynlluniau blaenorol, gan gynnwys camau ar gyfer gweithwyr blynyddoedd cynnar a phrosiectau cyffroes gyda'r sectorau addysg a'r celfyddydau. Byddwn hefyd yn lansio partneriaeth newydd gyda Say Something in Welsh, ac yn parhau gynnig ystod y gyrsiau blasu ar-lein ac adnoddau wedi theilwra ar gyfer sectorau penodol. Edrychwn ymlaen felly at barhau gydweithio gyda chyflogwyr. Llongyfarchiadau mawr i holl enillwyr Gwobrau Cymraeg Gwaith 2020-2021. Mae pob un o'n dysgwyr yn ysbrydoliaeth ac rydym yn falch iawn ohonynt.